Sa headlines kan mga barata, LGU Naga nag-release na ning year-end bonus as in cash gift. Awareness campaign dapit sa HIV naglalangkaw, mga nagpapakonsulta sa social hygiene clinic kang Naga nagdakul. Naga City Police Office may listahan na kan person of interest sa pangahabonin metro nin tubig sa syudad. Mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga nagpartisipar sa bloodletting program ngunya na aldaw. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Kinumpirmar ni City Administrator Elmer Baldimoro na nakapag-release na ang lokal na gobyerno nin year-end bonus. Katumbas kang sarong bulan na sweldo kan empleyado as in cash gift na 5,000 pesos. Kasabay man kaini ang sayang pagirumdom sa mga empleyado na nakaresibi kan nasambitan ng benepisyo na pinagmamando kanlay. Sana po magamit lalo na po kang pamilya para sa mga lalo na po para sa mga Sa iba pang bareta, mga mahapi-hapi, huli ta igwang naresibing bonus igwang pagirumdom sa sainda ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga. Aramon ta kung ano yan sa report ni Melvin Machado. Kangirit mo niya ng mga empleyado kang gobyerno huli kang bonus sa sedang mararesibi. Mahiling naman ang pila ni mga nagwi-withdraw sa mga automated teller machine. Huli ta may budget, pwedeng may dikit na kaurugmahan. Huli kay ni, may pagiromdom si Sir Rene Abiada, City Disaster Risk Reduction Management Officer 2 kang Naga. By historical data, pag ang tao may kwarta, and most like, lalo pag Biyernes, nag-fall si kwarta sa kasibsweldo sa Friday, the next day mayong trabaho, ang tendency is ma-party, mainom kung sain-sain. And remember, ang alcohol and driving does not mix. So mandatang mixture and combination So may linta kayan ang datos kang mga na-aksidente sa mga tinampo is nagadakula. Sa datos kang nakalis na taon, igwa ng 3.0 per day na responde sa aksidente sa tinampo. Alagad gunyan, igwa subutin 2.8 per day. On average day po, last year, okay, ang average na 3.0 per day. Ngunyan pong taon, pigiling ko sa data, 2.8 per day. So nagbabang kadikit, pero data yan aram kung ngunyan na Kapaskuhan, Yuletide season, kung masustain niya, magbaba or maglanggaw ang data. Mientras tanto, hulita duwang rueda sa ng motorsiklo, mas halangkaw ang chance kan aksidente digdi. Urog na subot kung yaon pa sa impluensya nin arak ang nagmamaneho. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, ma-deploy ng kadagdagan na personahe ang Naga City Police Office sa mga darakulang aktibidad ngunya na paaboto na Pasko as in bagong taon. Susog kay Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., Deputy City Director for Administration, makikipag-koordinar sinda sa barangay para maaraman kung ano ang sa indang mga aktibidad ngunya na masunod na mga bulan. Normally, ngayon pa lang, we're preparing already our deployment. Lalo na identified na rin namin ngayon kung saan yung possible na magkaroon ng mga party-party malalaki. Yung mga establishment na possible na magkaroon ng mga events. So nagre-ready na kami. Kayang-kaya naman ang number ng personal ng Naga. And talking about sa mga celebrations, may schedule na rin ang Naga for that, na maaraman na rin ang City Hall, lahat-lahat na mga agencies, government or mga private naman, yun ang babantayan mo. Yun ang ma-coordinate kami sa mga barangay. Sa iba pang bareta, Barangay Council kan Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ng Naga na alarma sa pagsundo nin daibistadong lalaki sa sarong estudyante sa sarong eskwelahan sa nasabing barangay. Aramon ta kung ano iyan sa report ni Jerome Breeze. Plano mo niya na magkaigwanin pagurulayan Barangay Council kan Concepcion Pequeña asin na Julian na Militon Elementary School matapos na mairehistro ang pagpurbar na pagsundo kana sarong suspect sa sarong estudyante harani sa nasabing eskwelahan. Sigon kay Kapitan Jewelyn Rigmalos kan Concepcion Pequeña, pandawang beses nang nairehistro ang insidente. Nainot naman na nangyari sa may rotonda kaya pigalarto na kini ana sa iyang mga katanudan. Laganan ng mga pulis sa kada eskwelahan kulang sa kong barangay. Sa nga rin si may mga isip ni maraot, mag-alangan, hindi mangyari si Arigan. Makundo si mga isip na
mararaot lalo na sa mga kakiyan na babae. Saro sa question kan kapitan sa eskulahan na magpresentar rin ID an makuha o masundo kan aki tanganing masyerto an seguridad ka na mga estudyante. O saro sa proposal ko naman sa yung sa aga iyo po sa ito karami. Then okay man si teacher, sabi ko sa principal na hindi po anong dumpagin na may magpilap nito. At may duwang litrato na allowed kung diabetes si Magura, or si Ama, or si Aki. Na iyong itataw sa teacher, tangari itong basya niya na iyon ang masundo sa akin. Kung mayo duman, ipadara si ID. Diba, dahil kapalit naman sa picture ito, paret mayo, ipadara si ID. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakaaging linog sa Banwaanin Minalaba, Camarines Sur, mayong nairehistrong danyos. Aramot ang kompletong detalles, nagbubuelta si Jerome Brice. May maninagin danyo sa mga estruktura kan Banwaanin Minalaba, Camarines Sur matapos ang nangyari nga magnitude 3.1 na linog kasod mga aga. Sigun kay Mayor Chris Lizardo, kasod mga aga, nagkaigwaman tulusin din rapid assessment sa mga estruktura kan munisipyo asin iba pa nga mga lugar sa Banwaan. Alagad may mada sinagnanotaran na anuman na danyos. Nagkigwa kay taming rapid assessment subag okay man, normal man, mayo man yung mga changes. Kundi lang ako nagpaabot lang sa mga pag-iribatali, lalo na sa publiko na kumbaga itong fault line pa duman sa lugar, buhay. Kung matatandaan ta po 1 year, 2 years ago, nagkasurnodan baga itong paglilindol, kanaman, igwana din sa bukay ito sa Coastal Ming Barangay. Piga klaro man kay ni na fault line na buhay na yaon sa bulod na porsyon kan Minalaba, Kabalian del Socorro, Bagulataw asin na sa Linggugon area. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, pagpulbar na panglalaog asin panghabon sa Sarong Subdivision sa Barangay Pakulo, Syudad ng Naga, na-report sa PNP. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panoflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look
for Mr. Willis Soliman. AAT Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, bilang ng HIV positive na nagpapakonsulta sa Naga City Social Hygiene Clinic nagdakol. Yan ang aramon ta sa report ni Melvin Machado. Sa pagtapos kang taon 2021, nakapagrehistro ang Naga City Social Hygiene Clinic ng 43 na HIV positive na nagpakonsulta. Alagad ngunya na taon 2022, uminabot na ini sa 102 na haros doble sa bilang kang nakaaging taon. Sa duwang positibong aspeto, gustong hilingon ni Ma'am Maria Grace Guevara kang Social Hygiene Clinic ang nasabing sitwasyon. Primero, laging epektibo si pangapuda na magpa-test si mga may pagduda na sila HIV positive o gustong maaraman ang sa inang kondisyon o talagang nagdadakol ang bilang kang HIV positive sa syudad. Ang gusto ko lang ipaabot, dahil lang mabigla ang mga tao na kung last year po nagtapos ang taon sa 43 cases na nag-avail kan services me, ngunya na sa 102. Kung hiling mo more than double iyan, pero ang sabi ko po nga, mabigla kasi duwang bagay iyan. Either talagang dakulon kitang kaso or nagagana na si program dahil sa mga ginigibotang awareness campaigns. Tapos naglilibot kami sa mga barangays kang Naga na imbitahan kita sa luwas ng mga munisipyo. So dakulang bagay po yan na nakukuha ata ang mga may HIV. Ang goal makaabot sila duman sa undetectable levels para dahil na nakakahawa. Day naman pinagtatawan gabat kung tagasain ang pasyente. Ang importante subot iyon na matest asin matawanin magkakadigong treatment. Ang Bicol Medical Center, iyong treatment hub para sa nasabing helang. Sa 102 na HIV positive, nag-iedad ang mga ini pon 18 anyos hasta 51 anyos na kadaklan, lalaki. Nagre-range siya ng 18 to 41 ba? 51 ang pinakamatua na detekta niyan. Pinakababa 18. Kang mga previous years po may 17. That's HIV yan. HIV po. Mientras tanto, ang 15 anyos ang edad ang pwede naman subot magpa-test sa sedang opisina na maski mayo ng parental consent. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, sa maabot na Disyembre 1 o obserbaran man ang International World AIDS Day bilang sarong awareness campaign mapadapit sa nasabing helang. Susog kay Maria Grace Guevara kan Social Hygiene Clinic kang Naga, dahil subot dapat katakutan ang HIV imbis kaipuan ining amay na pagpates para matawanin magkakanigong treatment. Sa December 1 po, ma-celebrate kitang World AIDS Day. Awareness campaign ini, international awareness campaign ini para magkaigwang kaaraman ang mga tao na ang HIV day man dapat katakutan. And kung sa hiling mo, nakakuha ka kang virus, magpa-test para maka-avail ng treatment. Sa Satuyang Police Report, Naga City Police Office may listahan na kan person of interest na imbuelto sa sunod-sunod na harabunan ng metro ng tubig sa syudad. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Igwaranin kapot na person of interest sa nangyaring harabunan in Metro Cantubig sa Syudad Dinaga, Naga City Police Office. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, Naga City Police Office, igwana sindang nakakaputan ng mga pangaran na posible nga may kagibo kan harabunan kan Metro nin Tubig matapos na mahago pa sa CCTV camera at na mga inisakay kan motorsiklo asin na tricycle sa may porsyon kan Concepcion Pequeña sa Syudad Dinaga. Ang identity saka itong si ginamit niyang mga bihikulo, hinihiling bilang maray. Mas maray itong may mga nagtataram na sa ngayon ng mga panahon. Mas maray itong may mga nag-iistorya na para mapunduhan ta na ini. The city director already instructed us na kaulayon din ang pamunuan and some of the employees of MWD nakaulay ta na din, and we gave already warning also. Sabi mo nga ni kaya everybody is a suspect. At the same time, ining mga na-identified garo person of interest minaman regarding yan sa harabunan ng metros na iyan,
kinukuami lang talaga ang tamang panahon o tamang maibabato na identifikasyon sa ida. Pigbuyagyagman kan opisyal na kan Setyembre 9 kan presenteng taon na nasa 60 hasta 70 na metro kan tubig ang nawara sa sarong aldaw sana. Maroromduman na lagpas ng sanggatos ang nawara na metro kan tubig matapos ining harabunon kan ang sabing mga persona. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang police report, pagpurbar na panlalaog asin panghabon sa Harong Asin Subdivision sa Barangay Pakulusyonad ning Naga nakaabot na sa kaaraman kan PNP. Aram mo ang kompletong detalye sa report ni Jerome Briz. Nakaabot na sa PNP ang insidente nin pagpurbar nin panlalaog asin panhabon sa Perang Harong Asin Subdivision na sakop kan Barangay Pakul sa Syudad Dinaga. Sigun ki pulis sa Major Jovel Yunara, dahil pa nila nabibistoan ng mga sospek na nagpupurbar na maglaog asin manhabon sa mga harong asin na subdivision sa barangay. Kaya nangampudan ini sa mga residente na maging vigilante asin syertoho na dahil malaog kada mga parhabon ang sendang mga harong. Nangangapudan po kami sa mga tao, lalong-lalo na po dito sa may mga homeowners na maging mapagmatsyag po sinda, bako lang po dumasa sa indang mga properties, kundi pati po sa kataid maninda. So supposedly, nagpapasalamat ako dahil medyo nakukwenta pa po ini na na prevent ini mga insidente ini, dahil pa man basta-basta nadadagos, pero nakakaigwan naman po kita nakakaigwan na po kita mo yan yung mga reported, ng mga attempt na dapat po ini maiwasan ta na ini po na pinapayagan dito sa moyang nasasakupan na magpadagos o magkaigwa ng mga mga incident. Sa lado man kan Barangay Council kan Pakul, abiso man kani sa mga may sadiri kan harong asin gwardiya kana mga subdivision na dapat may logbook kan mga nagraralaog sa nasambitan ng lugar. Tanganing masyerto ang seguridad kan mga nakaisirdigdi asin maiwasan ang harabunan. Yung mga residente, dubli ingat po sa kanilang bahay bagong matulog, siguro isaradong mabuti yung mga pinto. Saka yung sa mga subdivision po, dapat po ang mga gwardiya, alerto. Huwag pa magpapasok ng iba na hindi naka-logbook, naka-restro. Kaya yun po siguro ang advice sa kanila. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno kan Syudad Naga sa paagi kang Naga City Flood Council nagkondusir man in bloodletting activity kan sumagong aga sa Naga City People's Hall. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Sa laog kang taon na ini, pangtulo na ang bloodletting activity na pinagibugo niya na aldaw sa Naga City People's Hall na programa kang lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kang Naga City Blood Council. Susug ki Ma'am Maria Grace Guevara, Medical Technologist kang City Health Office, aper ka mga empleyado kang City Hall. May mga walk-in man na nagdonar. Ang matitipon na dugo ang dadaron man subod sa Bicol Medical Center. Target nila makatipon ng 70 bags, alagad posibleng magsubra padigdi. Ang target ko po mga 70 pero sa iling ko garumalampas. Sa mga nagdonar, may freebies man na pinagtao. Aper pa ini kang certificate na nagpapatunay na sinda, nagdonar nin dugo asin magagamit para sa sarong aldaw na compensatory off sa trabaho. Alagad mas matimbang kay Ma'am Monica Villagracia kan Persons with Disability Office ang tabang na may tatao kang dugo na sa iyang pinagdonar. Siyempre po, sipag-donate kang dugo, makakatabang ka po sa ibang tao. Ang mga nagdonar rin dugo ang nag-agi sa proseso para masiguro na pwede silang kuanan nin dugo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 98% na kandugo na natipon sa blood bank ang hali sa voluntary bloodletting activity, mantang ang natatalang 2% ang hali man sa replacement kan mga nagamit na dugo. Alagad nagluluwas na voluntary man giraray ang siring na sistema. Sa voluntaryong dugo na pinagdonar, mas nakakasiguro subuot digdi. Nasa 98% na po ang achievement sa voluntary. Si 2% na natatada, garo replacement, garo itong mga nagamit ng dugo, kahagadan man na may karibay. Pero, garo nagluluwas manggiraray siyang, voluntary manggiraray ito, bako sindang paid, dahil sinda binabayadan. Tayo man lang to si goal kang blood program na mahali na si paid donors kasi mas safe ang dugo pag voluntary. Sa satuyang public service,
Kung si isay man ang nakahiling o nadagusan ni Michael S.J. Africa na nai-report na nawawara kang petsa 13 kang presenteng bulan na ipaaraman tulos kay Barangay Captain Nestor Africa sa paagi kan cellphone number na 0930-343-6869 o mag-message sa Facebook account na Africa Nestor. Si Michael naka-t-shirt na puti asin naka-short. Siya sa pong PWD alagad nakakaulay man inintultul. Mabalos po. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Nigbisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.